Delek eme molor anak koe tas. Cai kole sekolah mese lako cepisa. Eme bi bangas ai. Te, te, te. Is, apa kole ngo ca ho tulis. Hai, terus belajar tu tana ya. Senang ke kau goreng ya, main itu baca lagi. Laku toing ya. Laku toing belajar ya. Ini kursi itu sana baik. Entah bapak ya. Toing kau dari te. Oh, kursi. Mai buku hitu. Oke, na tulis sio one pisa e. Lanjutkan belajar sio one pisa e. Senget ce. Senget e. BA. Teks tu tedeng ket ke papa. Bae bola ko situ ga. Bosan kole. Ketui BA ya, ba. Amang de hitu de. Tui tadi ada ketua. Sok bae liha ga. Cala cara hitu tara stroke ringan ga tare. Cocok jadi umpan peluru lapa Papua hau e. Ole papa, ai asik koe nggitu tadi. Pembae tu aku ca sekolah jadi kentara deh. Tui kentara. Tentara. Tentara. Nah, hitu pe hitu tadi te. Jadi tentara, tentara tembak tai, tampias tinggi-tinggi, terjadi toko tela. Pas kan? Nah, lanjut dari itu kira. Pada tabako. Lanjut dulu. Nah, aku lupa nanti lanjut belajar, ya. Kalau data beres barang. Senget sih. Kalau BA, oke. BA ba. JU, ju. Ju. Juba. Ju tara caro juba hau e. Toe manga romo no, kudu pake juba hau hitu. Tae sekolah tentara. Rame sekolah tentara, cara cem tembak tai kole. Kok kole ga caro juba. Cala na sekolah romo kala kole. Hop tadi, senget dia, elo deh. Senget ya. BA ba, JU ju. Ba. Babaju. Oi, pusing saya ajar manusia anggota, elo. Kong jadi babam kata cage. Sekolah romo hau. Toe kole molor, caro juba. Sekolah tentara, harus cuma tembak tai. Kong jadi babam cage. Itu caro romo, babaju. Babaju kan ngasang hau kan. Arang one bisnis, sama molor bisa. Bawa meku sekolah tentara, ta neka. Apalagi sekolah romo. Neka. Kong, jadi babaju kat hau. Salah boram te.